No de faarwege Bléisträife komme mer dann bei eise Sproochmates Lex Roth, dee wéi gewinnt och haut erëm dës an déi aner Sproochpärel ze bidden huet. An der Zäit goufen d'Kanner op vill Fassonge fäerte gedinn, net nëmme mam Houseker, mee zum Beispill och mam Kropemann. Dat hat säi Sënn, well domat kruten d'Kanner den néidege Respekt virun engem Pëtz, vun deem si sollten ewech bleiwen. De Kropemann vun deemools war kee Frechdachs aus enger Zeitung, och keen, dee mat engem Feierkrop doruechter gewéitscht huet. Wou d'Wuert Krop hierkënnt, dat ass schwéier erausfannen, ower et fënnt een et a kenger Sprooch hei ronderëm. Krop schéngt ganz kloer eises ze sinn a mir hunn och eng Partie Ausdréck, besonnesch Verben, wou et dra virkënnt, well dir kroopt iech een, deem dir wat glift wëllt soen, dir kroopt engem eng, wann ee sech eng geleescht huet. Kropelen an zerguttst schreiwen ass nun mol zweerlee an wann dir deen néidegen Alter huet, da kënnt dir de Beruff un de Krop hänken. De Feierkrop, fir an enger Glous ze stëppelen, deen huet en aneren Zweck wéi d'Kreep a Kreepercher, un déi een eppes ophänkt. Mee dir verstitt, datt mir dat däitscht Haken op kee Fall brauchen, och net beim Fëschen, do geet eise Krop déck duer. Interessant ass hei och nach, datt eis Dammen, déi heekelen, net e Kreepchen huelen. Bei dem däitschen häkeln huele si e franséische Crochet. Do hu mir en interessant Beispill, wéi typesch eises déi lëtzebuergesch Sproochkräizung ka sinn.